kanawn manang ni n hkru ai a marang e, kanawn manang ni jahten ai a marang e, mungdan hten ai. Kanawn manang ni a hpaji taw ai, n kaja ai, n hkru ai a marang e, nawku hpung brang rai mat sai. A lu ai jahpawt rai nga u ga, KBC online mu na manap hprim hpram mungga hpe hkam la lu na matu, kanawn mazum hkawm sa lam hta htau li htau la rai nga mu, ngu ai ga baw hta e, kalang mi bai rau jawm myit mang n-gun la ga. 1 Petru daw kaba 5 kaji 8 hpe hti na re. Nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghki zawn ningwan jahkrang hkawm nga ai. Mungga hta e yu ai shaloi, kamsham ai shusha ni a makau grup yin hta e, Satan a mahkam, Satan a hkalem ai lam law la nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai chyum daw hta e, Satan a lam hpe e, Satan a nsam hpe e, shabam ai hkanghki zawn ningwan jahkrang hkawm nga ai, nga nna madun da nga ai hpe mu lu nga ai. Dai jang, ndai hkanghki zawn rai nna, shabam ai, marawn ai, ningwan jahkrang hkawm ai gaw kaning san ai ni rai ta, ngu ai hpe mungga hta e anhte matut nna yu ai shaloi gaw, anhte a makau grup yin hta e tinang a hkum hpe sha tsawra ai ni, gumhpraw marin shalai ai ni, shatan nhkan chye ai ni, kanu kawa ga n madat ai ni, chyeju n chye dum ai ni, n chyoi n pra ai ni, n ja n hpra myit n rawng ai ni, masin n si hkraw ai ni, n lem chye ai ni, kaja lam hpe e n dawng ai ni, myit tsaw myit dap ai ni, Karai Kasang hpe tsawra na hta tinang a pyaw daw lam hpe grau nna sharawng ai ni, mayun gumlau ai ni, sadi n dung ai ni, shing re ai ni gaw shabam ningwan jahkrang hkawm ai hkanghki hte bung ai ni re, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, 2 Timohti daw kaba 3, 1 kaw na, kaji 1 kaw na 6 hta e wa yu ai shaloi, dai zawn re ai ni hpe koi nga mu, nga nna matsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai ahkying ten hta e ndai Timohti hpe e kasa Pawlu shadum ai mungga re ngu ai lam hpe mung mu lu nga ai. Shi a ram prat hta e shi a magam gun ai sak hkrung lam hta e, shi hta e mai kaja ai arawn alai, Karai Kasang a magam gun langai a arawn alai shi hta e kup tsup ra nga ai re. Rai timung, makau grup yin hta e hkanghki zawn rai nna shabam hkawm ai, n hkru n kaja ai, kyang lailen rawng ai ni law law wa shi a makau grup yin hta e nga taw nga ai. Dai hte maren sha anhte kamsham ai kashu kasha ni a Hkristan sak hkrung lam hta mung, ndai zawn re ai mabyin ni law law nga taw ai hpe e shadum ai lam re. Dai re ai majaw, ndai zawn re ai ni hpe koi nga u, koi kau u, nga nna nan mungga hta e anhte hpe e shadum jahprang nga ai. Hpa majaw ta ngu yang, kamsham ai kashu kasha ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e kanawn manang kaja lu na gaw grai ahkyak ai, ngu ai lam hpe ma wa mu lu ai. 1 Korinhtu Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 15, kaji 33 hta, nanhte lam hkum dam myit, n kaja ai kanawn manang ni mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai, nga nna mung, kalang mi bai shadum da nga ai. Dai re ai majaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni a shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte manaw manang ngu ai nga ai. Makau grup yin hta e anhte hte kanawn mazum ra ai ni law law nga ai. Dai shaloi e, n hkru n kaja ai, hkanghki zawn rai nna shabam ai, mai kaja ai arawn alai hpe e jahten kau lu ai Satan hte bung ai ni hpe e anhte ni gaw koi gam nna, kaning rai ti anhte koi gam lu na, htau li htau la myit nyan hte e anhte koi gam ra na re ngu ai lam hpe mu lu ai. Kanawn manang shut hpyit ai a marang e, mungkan ga ntsa hta e mabyin law law hpe anhte mu lu ai. Dinghku ni run mat ai, ngut jang tinang a buga hpung ni ga kaprang mat ai, karan mat ai, matut nna tinang a mare kahtawng ningchyawng ni hten run mat ai, wuhpung wuhpawng hta n ngwi n pyaw byin ai lam ni law law nga ai, grau nna tinang a bandung hpe e jahten kau ya lu ai, ngu ai lam hpe mung mungga hta e sharin la lu nga ai re. Dai shaloi anhte mungga hta e wa yu ai shaloi, 1 Hkawhkam, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 15 hta wa yu ai shaloi, Hkawhkam Shawlumon a kasha, Hkawhkam Rehobowam a mabyin hpe e anhte wa mu lu ai. Rehobowam shi hkawhkam tai wa ai shaloi, Israela amyu ni shi kaw sa wa nna, tsun ai lam ni nga ai. Na nwa gaw anhte hpe e kantang grai li shangun sai. Dai hpe e nang tsang kau ya ai rai yang, anhte gaw nang hpe e prat tup yam nga na, nga nna sa tsun ai. Dai jang shi gaw, masum ya na ai hpang e bai sa wa rit, nga nna ga jaw ai. De a hpang e gaw kawa a man hta e prat tup tsap nna hpaji jaw nga ai salang ni hpe e shi hpaji hpyi ai. Salang ni gaw shi hpe e tsun nga ai, dai ni hpe yin la u, dai ni hpe daw u, dai ni hpe ga ngwi ga pyaw tsun u, ngu nna hpaji daw ya ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, shi a myit kraw hta e kaning re ai rawng taw ai, ngu ai, anhte n chye lu ai. Shi ndai salang ni jaw ai hpaji hpe e shi tawn kau ai, ngu ai lam hpe mungga hta e mu lu ai. Bai nna shi gaw shi hte rau lu rau sha, rau kaba ai, kanawn manang ni hpe e kalang mi bai hpaji daw shangun ai, ngu ai lam hpe mungga hta e mu lu nga ai. Kanawn manang ni gaw shi a myit kraw hpe chye ai wa re. Galoi mung shi hte rau lu rau sha hkawm sa taw ni re. Shi kaning rai ra sharawng ai, shanhte chye nga ai. Dai shaloi gaw, shanhte a hpaji daw ai lam gaw, nye wa gaw nanhte hpe li ai kantang mara ai, ngai gaw nye wa hta grau nna li ai hpe mara na, nye wa gaw nanhte hpe ri lasik hte kayat ai, ngai gaw hpri n-gaw hkawk hte kayat na, ngu nna tsun u. Dai hte maren sha Israela ni hpe e Rehobowam ndai zawn rai mahtai bai jaw ai shaloi, mungdan gaw lahkawng brang rai mat ai, ngu ai hpe anhte kamsham ai nawku hpung masha ni chye chyalu rai nga ai. Kanawn manang ni n hkru ai a marang e, kanawn manang ni jahten ai a marang e, mungdan hten ai. Kanawn manang ni a hpaji daw ai, n kaja ai, n hkru ai a marang e, nawku hpung brang rai mat sai. Yerusalem nawku jawng, Samaria ngu nna nawku hpung mung lahkawng garan nna nawku ra mat sai. Dingdung hte dingda ngu nna shaga n mai mat sai. Kahpu kanau rai timung, anhte ni hka garan ra mat sai. Dai re ai majaw, mungga hta e tsun da ai gaw, nanhte lam hkum dam, n kaja ai kanawn manang ni mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai, nga nna anhte hpe shadum nga ai. 2 Timote hta tsun ai mung dai hte maren re, dai zawn re hkanghkyi zawn shabam ai, Satan nat a kyang lailen, shi a mahkam kumla kap ai rawng ai, ndai zawn re ai ni hpe e koi kau u, nga nna tsun nga ai lam re. Tsawra ai nu wa ni e, 1 Petru daw kaba 4, daw kaji 7 hta e, dai re ai majaw, nanhte myit su rai nga nna, akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga mu. Htau li htau la myit nyan atsam, kaja ai hte n kaja ai kanawn manang hpe e lata chye ai atsam marai lu la hkra, Karai Kasang kaw tut tut akyu hpyi let, Madu Yesu Hkristu a bau maka ai, dai Madu hte e anhte bawng ai, Madu a myit ra lam hta hkawm sa ai, Madu hpe e anhte kanawn manang, rau hkawm sa na manang majing shatai ai lam, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai npu hta e anhte hkawm sa ai lam hpe galaw ai rai yang, anhte Karai Kasang a man hta e, Madu a man hta e myit su ai ni tai na, kanawn mazum hkawm sa lam hta htau li htau la rai nna, grau nna kahkyin gumdin wa na lam, rawt jat wa na lam, awng dang wa na lam, ngwipyaw wa na lam de e woi sa lu ai, nawku hpung masha ni, kamsham ai kashu kasha ni, tai sa wa ga law, ngu nna mungga hpe ndaram mi ginlen let, hpungdim nngai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.